Hei te Mane e tū mai nei puta ai te pukapuka a Maxina King ki roto i ngā toa. Ko te kaupapa ko te matenga o ana māhanga tama tāne. E rima tau ki muri nei i kōhurutia ai a Chris rāua ko Crew Kāhui, heoi tae noa mai ki tēnei wā kāore anō tētahi tangata kia hāmenetia, kia whiua rānei mō taua mahi. Kei tō mātou tari i Tāmaki Makaurau a Roihana Nuri me ngā whakamārama, Roihana. Kua aua atu tēnei pukapuka e whakahēngia ana, e tautohetia ana, ka mutu, e hamahamahia ana e te tī me te tā. Hei tauira, neke atu i te 45,000 ngā tāngata kei runga i te whārangi Pukamata e whakahē ana i te pukapuka. Heoi, kāore te kaituhi o te pukapuka i te paku aro atu ki tērā, hei tā Ian Wishart, me pānui te tangata i te tuatahi i te pukapuka i mua i te maka kōhatu. Because we have families in our area who need to read this book. We have people that it's happening to, kids that it's happening to. We need to give people a wake-up call. We want to give people uh, access to information that says, look, someone else has been through this. This is what might happen if, if you continue in this lifestyle, this, this, this way that you're going. Roihana, āe rānei kei te whai whakaaro tonu a Wishart, ā, tērā kātahi anō tātou ka kite, ki te hoatu i tēnei pukapuka ki ētahi kura mō te kore utu? Āe, me te aha, i te āhua nei, kei te pai tērā whakaaro ki ngā kura. I kōrero au ki tētehi kura kaupapa Māori i te rangi nei, hei tā tētehi o ō rātou kaiako, āe, homai, tukuna mai! Ko te tūmanako e ai ki te kura nei, he oranga, he akoranga hoki pea kei roto i tēnei momo rauemi. So the book is changing minds. Um, I just say to the public, you know, don't listen to people jumping up and down on soapboxes and, and you know, um, making theatrical gestures. Take the time to read the book or, or listen to somebody who has and make your own judgment. Kei te pēhea te hapori ki te pukapuka nei, Roihana? Te hanga nei kei te tōtara wāhi rua ngā whakaaro o te iwi, ētehi e kī ana he pōkokōhua te pukapuka, me ētehi atu e kī ana me noho hei rauemi ārai, aukati hoki i ngā mahi tūkino tamariki, hei te mane tātou kite ai he aha te aha Shane. Roihana Nuri i tō mātou tari i Tāmaki Makaurau, tēnā koe.